الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وتنزل به البركات والرحمات، يكرم الصائمين والغائمين في شهر رمضان بأنواع من العطاء والفيوضات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وصفيه وخليله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ma'asyiral muslimin, sidang jemaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Melalui mimbar yang mulia ini kembali khatib mengingatkan agar kita meningkatkan rasa ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mewujudkan ketaatan terhadap segala perintahnya, dengan mewujudkan meninggalkan segala larangan-larangannya. Sesungguhnya balasan kelak di kampung akhirat hanya diperuntukkan orang-orang yang bertakwa. Wal 'aqibatu lil muttaqin. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Tidak terasa Ramadan tinggal hanya beberapa saat saja. 30 hari yang kita di dalamnya menjalankan kewajiban berpuasa dan disunnahkannya untuk bangun malam mengerjakan salat tarawih adalah merupakan taufik dan pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ramadan akan berakhir dan akan menghadap Allah taala, melaporkan segala hal ihwal hamba-hambanya yang memuliakan bulan tersebut. Ramadan ibarat suatu pasar yang digelarkan, kemudian selesailah dari pasar tersebut, sebagian orang ada yang mendapatkan keuntungan dan sebagian yang lainnya akan mendapatkan kerugian. Ma'asyiral muslimina rahimakumullah, inilah sudah menjadi sunnatullah taala di atas muka bumi di alam dunia, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala menetapkan pada waktu tertentu dan tempat-tempat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala demi memberikan kabar gembira kepada hamba-hambanya yang ingin mendekatkan diri mereka kepada Allah Subhanahu wa taala pada saat-saat terakhir di bulan Ramadan ini. Maka terlihatlah berapa banyak kaum muslimin yang sedih ketika berpisah dengan mulia tersebut, yang tidak lama lagi dalam beberapa saat pun juga akan kembalilah rasa sedih tersebut bertukar dengan kegembiraan dan kesenangan, sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam telah memberikan kabar bagi orang yang melaksanakan ibadah puasa di bulan Ramadan. Dalam hadis sahih Bukhari dan Muslim melalui hadis Abu Hurairah, lis-shaimi farhatan, untuk orang yang berpuasa memiliki dua kegembiraan. Berpuasa dengan makna-makna yang sesungguhnya dari puasa tersebut bukan dia hanya menahan dahaga dan laparnya, melainkan dia menahan dirinya dari segala hal-hal yang diharamkan oleh Allah, dari keinginan-keinginan yang tidak berkesesuaian dengan hak dan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Yang berpuasa seperti inilah akan mendapatkan dua kegembiraan. Ila afṭara farih, ketika dia berbuka dia akan gembira, baik berbuka setiap harinya di hari-hari Ramadannya ataupun berbuka setelah menyelesaikan dan menyempurnakan puasa sebulan penuh. Dia akan gembira karena telah menunaikan perintah Tuhannya, menunaikan daripada kewajiban yang telah dibebankan
difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kegembiraan yang kedua adalah inda liqa'i rabbih bisiyamih. Dia gembira dengan pahala dan ganjaran yang telah dijanjikan Allah Subhanahu wa taala kepada dirinya ketika dia berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimina rahimakumullah, hal yang terpenting dalam kehidupan kita, bagaimanakah kita meluapkan dan mengapresiasikan kegembiraan kita dan kesedihan kita menurut cara yang telah diperbolehkan oleh syariat kita. Islam tidak mengingkari orang yang gembira dengan Id. Islam pun tidak mengingkari orang yang sedih ketika berpisah dengan Ramadan, melainkan hal yang demikian adalah menunjukkan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukankah Allah taala zat yang membuat gembira seseorang dan membuat dia sedih? Wa annahu huwa adhaka wa adhak wa annahu huwa adhaka wa abka. Dan itulah Allah Subhanahu wa taala yang membuat orang tertawa dan membuat orang bersedih. Ma'asyiral muslimina rahimakumullah, seorang yang beriman dengan iman yang sempurna, tidaklah dia bergembira melainkan dengan karunia Allah. Tidaklah dia gembira melainkan kegembiraan tersebut dikarenakan dia mendapatkan rahmat Allah. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Kabarkanlah wahai Muhammad kepada umatmu, bagaimanakah mereka meletakkan kegembiraan dan kesedihan mereka tersebut. Bukankah manusia dalam kesehariannya tidak terlepas dari kesedihan dan kegembiraan? Bagaimanakah seorang mukmin bermuamalah dengan perasaan yang datang dari dirinya yang tidak bisa dikontrol olehnya? Kapan dia gembira, kapan dia akan bersedih? Maka hendaklah seorang mukmin menjadikan kegembiraan utamanya adalah qul bi fadlillah, dengan karunia Allah, wa bi rahmatih, dengan rahmatnya Allah, dengan kasih sayangnya Allah, dengan taufiknya Allah, dengan pertolongan Allah. Menyempurnakan puasa 30 hari di bulan Ramadan, menyempurnakan bangun malam salat tarawih dan witir, menyempurnakan dari bacaan Al-Qur'annya dan zikir serta ibadah lainnya. Inilah yang patut digembirakan oleh setiap mukmin. Fabidzalika falyafrahu. Allah memerintahkan hendaklah dengan karunia Allah dan rahmatnya Allah setiap orang bergembira dengan ibadah dan dekatnya dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimina rahimakumullah, tatkala Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha ditanya mal iman, wahai Aisyah, apakah itu keimanan? Beliau mengatakan mufassiru Abu Jumil, apakah engkau menginginkan jawaban yang panjang ataupun jawaban yang singkat? Sahabat tadi bertanya, ajmili, singkat, ringkaskanlah jawaban engkau wahai ummul mukminin. Beliau mengatakan, man sarrathu hasanatuh wa sa'athu sayyi'atuh fahuwa mu'min. Barang siapa yang kebaikannya, ibadahnya membuat dia gembira dan kemaksiatannya membuat dia sedih, itulah hakikatnya orang yang beriman. Ma'asyiral muslimina rahimakumullah, Id, Lebaran dan mazhar yang kita mendapatinya dalam kehidupan kita dengan berpakaian baru, dengan hal-hal yang baru, hendaklah senantiasa dibarengkan di dalamnya dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Janganlah setiap mukmin sama dengan orang-orang selain daripada mereka yang hanya kegembiraan tersebut terbataskan dengan adanya perkara yang baru, sedangkan dia jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Tatkala Sayyidina Ali bin Abi Thalib dilihat oleh sebagian sahabat-sahabatnya di hari Id memakan makanan yang tidak layaknya dimakan oleh seseorang yang bergembira di hari Lebaran, mereka mengatakan, wahai Amirul Mukminin, bukankah hari ini hari Id? Kenapa engkau memakan roti yang keras ini, yang kasar ini, yang tidak sepatutnya dimakan oleh orang yang bergembira di hari kemenangan ini? Beliau mengatakan, wahai fulan, sesungguhnya Id adalah bagi orang yang diterima puasanya, Id bagi orang yang diterima qiyamnya. Hari ini Id, besok hari Id, setiap hari kita tidak bermaksiat pada Allah, itulah hari Id bagi kita.
Setiap kaum muslimin apabila terjauhkan daripada kemungkaran, daripada hal-hal yang melanggar dari perintah Allah Subhanahu wa taala, maka dialah yang patut untuk mendapatkan selamat Id, selamat bergembira, selamat dengan ridha Allah, selamat dengan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Apakah makna kegembiraan apabila di dalamnya penuh dengan kemurkaan Allah? Siapa yang akan mampu dengan murkanya Allah? Siapa di antara sekian banyak manusia yang mampu untuk menghadapi daripada azabnya Allah Subhanahu wa taala? Ma'asyiral muslimina rahimakumullah, baginda yang mulia alaihi salatu wassalam bersabda, sesungguhnya Allah menyukai kepada seorang hamba yang apabila mendapatkan kenikmatan dia menunjukkan rasa syukurnya dengan kenikmatan tersebut. Kita memakai sesuatu yang baru di hari lebaran kita dengan niat menunjukkan betapa bersyukurnya kita kehadirat Allah yang telah memberikan nikmat pakaian ini, yang telah memberikan nikmat sendal ini, memberikan nikmat ini dan itu, semata-mata bukan dikarenakan kesombongan, bukan dikarenakan bermegah-megahan dan bermewah-mewahan. Justru baginda yang mulia alaihi salatu wassalam sangat mengecam dan mengancam orang yang berpakaian sedangkan maksud dan tujuannya adalah syuhrah, ingin menjadi orang yang dipuji dan lain sebagainya, sehingga beliau mengatakan, man labisa thawba syuhratin, barang siapa memakai pakaian syuhrah dengan tujuan untuk menjadi orang yang masyhur, terkenal dan lain sebagainya, albasahullahu ta'ala yaumal qiyamati libasa madallatin, harap hendak hari kiamat nantinya Allah Subhanahu wa taala akan memakaikan kepadanya pakaian kehinaan. Pakailah pakaian dengan niat untuk menutup aurat, pakailah pakaian dengan niat untuk menunjukkan rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, pakailah pakaian tersebut untuk mendapatkan kesempurnaan dalam menjalankan salat dan ibadah-ibadah lainnya. Singkirkanlah dari hati kita dan niat-niat yang tidak baik semata-mata ingin mendapatkan pujian dari orang lain. Ma'asyiral muslimina rahimakumullah, demikianlah sepatutnya dan seharusnya setiap mukmin bergembira tatkala dia menjalankan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ramadan berakhir, tetapi Tuhan yang menciptakan Ramadan tidaklah berakhir. Sungguhlah seseorang yang sangat rugi yang hanya mengenal Allah di bulan Ramadan, setelah Ramadan dia melupakan Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai rumah-rumah ibadah yang telah kita ramaikan, yang telah kita makmurkan di bulan Ramadan menjadikan tempat-tempat yang akan bersedih dan rindu kepada orang yang melaksanakan ibadah di dalamnya. Kalaulah di dalam Ramadan kita melaksanakan salat ibadah, salat berjamaah setiap waktu dalam keseharian kita 5 kali, maka janganlah 5 waktu tersebut ditinggalkan setelah Ramadan. Barang siapa yang menyembah Ramadan, Ramadan akan berakhir. Tapi barang siapa yang menyembah Ramadan, Tuhan yang menciptakan Ramadan, fa innahu hayyun la yamut, maka itulah zat yang senantiasa hidup dan tidak pernah mati. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menggolongkan kita sekalian kepada orang-orang yang diberikan kemuliaan di bulan Ramadan dan dijadikan ahli-ahli Ramadan. Innahu waliyyu dzalika wal qadir alaih. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat. ويقول تبارك وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك وبارك بجلالك وكرمك على أشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وعن كل صحابه
وصفيه وخليله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد عباد الله فإني أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ma'asyiral muslimin, jemaah salat Jumat yang dirahmati Allah, sebelum khatib menutup khutbah di akhir Jumat di bulan Ramadan di tahun ini, maka kami mengingatkan, tingkatkanlah kembali rasa ketakwaan kepada Allah, yang mana itu adalah maksud dan tujuan utama disyariatkannya puasa Ramadan, la'allakum tattaqun, supaya kalian sampailah kepada peringkat ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimina rahimakumullah, dalam sahih Imam Muslim baginda yang mulia alaihi salatu wassalam menyebutkan bagaimana sifat seseorang mukmin yang seharusnya menjadikan suatu sifat pada diri setiap mukmin yang berada di atas muka bumi ini, dan itulah sehakikat iman, yang mana manusia tidaklah terlepas dari hal yang menggembirakan dan hal yang membuatnya sedih. Dari Sayyidina Suhaib radhiyallahu anhu, beliau berkata, bersabda baginda yang mulia alaihi salatu wassalam, ajaban li amril mu'min, sungguh menakjubkan perkara dan urusannya orang beriman. Inna amrahu kullahu lahu khair, setiap daripada urusannya, setiap daripada perkaranya baik baginya. Nabi pun mengatakan, in asabathu sarra'u syakara fakana khairan lahu, apabila dia ditimpa sesuatu yang menggembirakannya, maka dia bersyukur kepada Allah. Setiap nikmat yang datang kepada dirinya membuat senang, membuat dia gembira, maka dia mensyukuri nikmat tersebut. Fakana khairan lahu, rasa syukurnya tersebut adalah baik bagi dirinya. Wa in asabathu dharra'u sabara fakana khairan lah, tatkala dia ditimpa sesuatu yang membuatnya sedih, musibah, penyakit, bala bencana dan lain sebagainya, dia menghadapi daripada segala kesusahan dan musibah dan cobaan Allah dengan obat kesabaran, fakana khairan lahu, maka musibah yang pada hakikatnya menyusahkan justru itu menjadikan kebaikan bagi orang beriman, karena dia menghadapinya dengan rasa sabar yang penuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka jadikanlah dua senjata syukur dan sabar dalam menghadapi setiap pemberian Allah, baik berupa suatu kenikmatan dan suatu kegembiraan ataupun suatu bencana, hal yang menyedihkan. Mudah-mudahan Allah Ta'ala golongkan kita sekalian kepada orang yang beriman. Amin ya rabbal alamin. Fa inna Allah Ta'ala amara bi amrin bada bi fi nafsihi wa thanna bi malaikatil musabbihati bi qudsih, fa qala ta'ala amiran, inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala ali sayyidina Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama shallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim wa barik 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala ali sayyidina Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim fil العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم اجعلنا ممن صام رمضان إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا ممن قام رمضان إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا ممن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا. بارك اللهم لنا في شهر رمضان. اللهم اجعل رمضان شاهدا لنا لا شاهدا علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أعد علينا أعواما بعد أعوام، سنينا بعد سنين برحمتك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم اغفر بأمة
سيدنا محمد اللهم انصر أمة سيدنا محمد اللهم ارفع البلاء عن أمة سيدنا محمد اللهم انصرهم نصرا عزيزا واحفظهم في أي مكان وفي كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بثلاث وينهى عن ثلاث إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر